Tũthi. Kũngĩ kĩveti sio ti ota mũnene. Twaite outing. Sio ti ota mũnene, sio ti ota ĩkua ya mavia. Twaite babe outing. Ũtete babe outing. Twaite babe outing. Akatumia mbesa syakwa naĩ. Ũkũlye ĩla mothi vyũ. Wĩ wa namba siana ata? Number one. Number one? Number two no? Yeah. Number two no? Number two is only God. Yeah, ti God. Okay, number one maybe is my mom. You are the number two. Number two. Nĩ umie nyaku, nũndũ ĩ nyaku va. Okay, sawa, you are one. Nĩ number one? Ĩĩ. Na sio ndikwenda, yu eka ĩ out. Wĩna mĩvango ĩngĩ ĩva? Nĩna mĩvango mingĩ mũno mpaka kũkwĩkĩa ĩvu. Andũ mbĩkĩe ĩvu. Ona nyie. Ndakwĩkĩa morali ũmũnthĩ kũtwae ũsindĩ. Onekana no ũsyae ĩvu. Guys, twaete babe outing. Ngesi, twendete va? No yenda mũno kũmanya twendete va. Enda pyu ku YouTube, enda pyu social media, kũmanya twendete va, my friend. Ndali sio ngwĩ mũko. Akia ndali, nosa kati. Nosa kati, media. Mbungo sya ndali wa, wakwe. Ndeleva witũ ndatose kati. We, ndeleva. Tose kati. We, ndeleva, mbungo ziva. Ndeleva, funguo ziko wapi? Enda uchukue kadi. Chukua kadi. Chukua kadi. Behave. Ndeleva. Yes. Na wewe ukakumbula nini? Twaete babe outing. Suo. Ũmũnthĩ. Suo nĩ suo. Today is today. Masia. Twĩla. Nĩendowete. Eh? Nĩendowete. Nĩendowete. Nĩngwa lift. Behave. Ndeleva. Mateleva mwĩkananga syana. Wĩvingũa ndiko twĩ mĩio. Bwana tena ni. Hapana. No. Bwana tena leo. Ũla mĩio tũvingũa, vingũa, vingũa. Eh? Ĩkĩo. Oh, ĩkĩo. Vingũa, twĩla twĩnene. Mama tena mama tuka maina tabia. Guess twendete va we. Na enda mũno kũmanya twendete va. Ona tũprepare mpaka tena ndeleva. Tuna madereva na ndena ndeleva wiki, ndeleva wiki na jacket urumia mavuko. Bye bye. Twathi out. Twathi out. Tuna maidia. Ona hata wabuzi ni twathi. Kama kama we are going. Bye bye. Twathi, kaitu, wambe no mbige. Mbesa syĩ vaa no ngwĩkĩa.